uMzantsi Afrika uzawukwazi ungekudalanga nje okokuba ingaba bethu kubanjwa ngobhongona kwesizwe bekunzulu kangakanani la kule minyaka imbalwa idlulayo. Sekela nhloko yejaji uRaymond Zondo njengosihlalo wekomishoni ye-State Capture uza kudlulisa ingxelo yakhe yokuqala kumongameli. Kanti le ngxelo njengamehlo abomvu meme bayidluliswe kwiveke epheleleyo nguJustice Zondo. Kodwa kwathi kuba isizwe besizilele igqala lokuzabalazo uba uBishop Desmond Mpilo Tutu kwamiswa ke. In its submission to the court, the commission indicated that it would submit its report to the president in 3 parts. The first to be submitted at the end of December 2021, the second at the end of January 2022, and the last at the end of February 2022. Amanye amatyala athe avela ngaphambili ngethuba kunika ubungqina kule komishoni selefumana ingqwalasela kwegunya abantu lezotshutshiso i-NPA kwaye kukholelwa kwelithi bazawunqakula bavalelwa abantu ze batshutshiswe. Kuyasokungaliyo ewe kaloku isekela nhloko yejaji uRaymond Zondo yabe kwezi zakhiwo ngomso ezokuthi thaca ingxelo phambi komongameli Cyril Ramaphosa eyakunika uMzantsi Afrika umkhombandlela ngokwathi kwaqhubeka kwinto eyaziwa njenge-State Capture kule minyaka imbalwa idlulayo. Abongile Dumako kwindaba ze-SABC ePitoli.